Beramal amal fi'ilnya, as-salis yaitu ismul fa'il. Wa ismul fa'il contoh ka daribin wa mukrimin. Itu kafnya lit tamsil. Lain pada ngitu misalnya silahkan cari, kada apa-apa. Fa in kana bi al, seandainya, maka jikalau itu isim fa'il bi al, pakai alif lam, amila mutlaqan, baamallah itu isim fa'il mutlaqan madiyan, sawaun kana halan au istiqbalan au madiyan. Dah, fi'il madi kah, mudhari kah, di mana tafsir tu dapat? Itihi belakangnya au mujarradan, fa bisyartain, kaunu halan au istiqbalan. Nah, di situ. Ini ngarannya tafsir kalam lahiq, mentafsirkan mutlaqan itu dengan kalam nang setelahnya, Kiai. Makanya jar urang Jadum itihi mengembalikan damir tu muka lawan belakang, muka lawan belakang di sini. Entah. Seandainya isim fa'il tu sunyi daripada alif lam. Baalif lam, baamalnya mutlaqan. Baamalnya. Nah, baamal. Munnya lazim ya lazim, muta'addi ya muta'addi, tergantung fi'ilnya. Jadi mutlaqan di situ sama ada inya menunjukkan kepada makna hal, makna istiqbal, atau masa madhi, baamal. Au atau mujarradan, atau itu fi'il, isim fa'ilnya hal keadaannya disunyikan bi al, min al, disunyikan daripada alif lam, kada baalif lam. Contoh, daribin. Fa bisyartain, maka syaratnya handak baamal dua. Pertama, kaunuhu halan au istiqbalan. Keadaannya itu menunjukkan kepada mana hal atau mana istiqbal. Jadi, mafhum mukhalafahnya, kalaunya masa madhi, berarti kada baamal. Kalaunya inya kada pakai alif lam. Berarti syaratnya. Yang kedua lagi, au i'timaduhu, wa i'timaduhu, syarat nang kedua, isim fa'il nang kada pakai alif lam tadi, pertamanya masa hal atau istiqbal, dan berpegang pulang itu isim fa'ilnya i'timad ala nafyin au istifhamin, berpegang atas nafi atau istifham atau mukhbarin anhu mubtada au mausufin, atau inya disipati. Jadi, jadi naat, dinaatinya tuh, jadi naat. Maksudnya disipati, ada naat di belakangnya itu. Mana contohnya? Basitun dzira'aihi. Basitun dzira'aihi. Ini Quran yang turun kepada nama Nabi, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang bahasa Indonesia. Basitun dzira'aihi. Ini kejadiannya di zaman Ashabul Kahfi. Terdahulu pada Nabi kita, masanya madhi nih. Ya kan? Tuh, ala hikayatil hal. Allah mengisahkan kisah hikayat hal. Kayak mengisah masa sekarang seolah-olah. Hikayat hal tuh kayak ini, hem, aku mengilustrasikan lah. Semalam, hem, semalam, ya Allah. Berarti masanya madhi nih. Masanya madhi sudah, bicara semalam. Semalam, amun aku memandang dari aku bercerita ini, mengisahkan semalam tuh, masanya masa madhi. Hikayat hal ini, semalam jar aku, Himai. Arinya sore itu hujan ribut. Mbah itu aku pas hujan ngini, nah, pas aku hujan, ini aku masuk ke cerita itu, masuk ke cerita itu. Pas hujan nih, pas hujan nih, pas hujan. Nah, nih, pas hujan aku nah, aku betaduh. Nih, padahal aku ini masuk ke dalam cerita itu nah. Pada waktu itu aku memang masa hal. Nah, waktu betaduh tadi. Itu biasanya di dalam film banyak cerita, alur cerita nang berbingkai-berbingkai itu nah. Jadi kita flashback ke belakang nih. Wah, kalau kayak itu kisahnya kan bedanya Saranjana. Saranjana kota, kota apa? Kota apa? Kota gaib. Joko pai nukar tiketnya lebih banyak. Talangi lebih tiga. Bislah. Nah, ke mana lagi? Nah, khilafan lil Kisai, menyalahi pendapat Imam Kisai tadi. Wa khabirun banu Lahbin. Itu saya pikir khabirun. Wa khabirun bani Lahbin al taqdim wa ta'khir. Oh. Dan menurut lah, itu misal khabirun bani Lahbin tuh. Ya, misal lah khabirun banu Lahbin. Itu khabirun isim fa'il, banu fa'ilnya itu ala taqdim wa ta'khir, ya, asalnya khabirun ka Zahir, khilafan Akhfasy. Jar Imas kada kawa jua kaya itu lah. Wal misal kita, wa huwa ma huwila lil mubalaghah min fa'ilin. Nah, lagi nang semisal, artinya misal isim fa'il ya, nang sama dengan isim fa'il baamal jua, ma huwila lil mubalaghah. Isim fa'il yang dihiwalah, yang dirubah sigatnya itu kepada sigat mubalaghah, min fa'ilin, daripada isim fa'il menjadi ila fa'al, fa'ul, mif'al. Hah? Au wa bikasratin lagi. Dengan mubalaghah kepada kasrah, fa'il, fa'ilin. Nah, biqillatin. Betul lah? Salah. Fa'al, fa'ul, mif'al. Itu bikasratin, mubalaghahnya mubalaghah kasrah. Sering banar bahasa kita. Nah, ada lagi mubalaghah nang qillah, fa'il, fa'ilun. Nah, fa'il, fa'il. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nah, wa ammal asal fa ana syarrab. Adapun bermula madu, madu, tahu madu? Oke. Hidup mana hidup nih? Adapun bermula madu, fa ana syarrab, aku adalah orang yang bersangatan katuju meminum. Ya. Ini syarrab, wazannya apa? Fa'al, berarti kasrah. Sering banar. Nah, sering banar rancak minum. Sekali aja sehari, satu dua kali kalau pacah bibir. Panas. Ada aja sekali jua pang sehari ya, pacah jua bibir. Amun sekali madu kawan. Dihantam kawan. Sin, an-naw'u salis min asma'il amil amal fi'il, macam nang ketiga daripada segala isim yang beramal amal fi'il, itu ismul fa'il, ialah isim fa'il. Wa huwa al-wasfu ad-dal 'alal fa'il. Isim fa'il itu ialah wasaf yang menunjuki atas fa'il. Al-jari ala harakatil mudhari wa sakanatih. Isim fa'il itu berlaku atas harakat dan sukun-sukunnya itu mudhari. Yadribu, darib. Yansuru, nasir. Sama. Harakat sakanatnya itu timbang ya sama. Kadarib wa mukrim. Itu wala yakhlu imma an yakuna bi al aw mujarradan minha. Kada sunyi itu isim fa'il itu imma bealif lam atau sunyi daripada alif lam. Nah, fa in kana bi al, kalau isim fa'il itu pakai alif lam, amila mutlaqan, baamal tanpa syarat. Nah, madiyan kana, halan aw istiqbal. Taqulu, ja'ad daribu Zaidan amsi, awil an, awil ghad, tetap Zaidan bacaannya, mau besok, mau sore, mau kemarin, tetap baamal. Nah, maf'ul kepada darib Zaidan itu. Wa dzalik, ay wa dzalika amalul ismi, ismil fa'il, kena bi al, kenapa? Li'anna al hadhi mausulah, karena al al mausul. Wa daribun, dan si daribun tu halun, menempati mahalla daraba, menempati tempat daraba. Jadi ngapa? Silah. Iyalah, in uridat bil madi, amun garis madi. Amun mudhari, au yadribu. Alladzi yadribu Zaidun, Zaidan in arad ghaira, amun dikehendaki selain madi. Titik. Lalu wal fi'lu ya'mal, dan jelas-jelas kalaunya sudah daribun lah, bermakna daraba, daraba itu fi'il atau yadribu, ya'mal, baamal fi jami'il halat. Kalau daraba masa madi, kalau yadribu hal dan istiqbal. Nah, kalau bealif lam, al daraba, al yadribu. Alnya apa? Al laji. Al laji daraba, al laji yadribu. Kan bebas amalnya tuh. Karena alnya, karena si jadi wajib baamal itu gani ai, jadi mesti harus baamal tuh. Al tuh kan al mausul, al laji ya lah, al laji. Itu inya mencari silah. Kasasahangan mencari silah. Aku ini harus bisi silah inya. Ngapa kah? Jadi daraba terus yadribu belakang ini harus baamal. Nah, kayak itu. Kasasahangan. Fakadza, maka seperti isim fa'il ini, siapa? Ma halla mahallah, orang yang menempat, fakadza, maka seperti fi'il, ma isim fa'il. Halla, nang menempat itu ma, mahallahu, mahal tempat itu si fi'il. Kan? Si fi'il haja kaya ngitu, lalu urang nang manempatinya kaya itu jua, kada kabantangan harus baamal dia. Hujan hari ini, rugi. Wa qala Imru'ul Qais, al-qatilina al-malika al-halalila khaira ma'idda, apa tuh? Hasaban wa naila. Saya kita al-qatilina, baamal kepada al-malika. Titik. Satu sudah. Wa in kana mujarradan minha fa innama ya'mal bi syartain. Seandainya itu isim fa'il sunyi daripada alif lam, maka untuk beramal syaratnya dua. Yang pertama, an takuna bima'nal hal aw istiqbal. Makna hal atau istiqbal. La bima'nal madhi, kada kawa makna madhi. Tapi wa khalafa dzal Kisai wa Hisham bin Mudha fa ajazu i'malah. Boleh beramal jarnya walaupun masa madhi, in kana bima'nal madhi. Wastadallu, mereka berargumentasi biqauli ta'ala, wa kalbuhum basitun dzira'aihi bil wasid. Nih, maksudnya madhi jarnya. Tapi menurut pendapat ulama nang masyhur, ini hikayatun lil hal. Ya kan? Tapi mereka mendalilkan seperti Ibnu Hisham, Imam Kisai, Imam siapa? Ibnu Mudha, itu basitun baamal kepada dzira'ai, maf'ul dzira'aihi. Ini masanya madhi ujarnya. Tapi wa ujiba, dijawab bi anna dzalik, bahwa itu ayat ala iradati hikayatil hal. Hikayat hal itu. Jadi pada intinya kada kawa baamal jua, kalah jua mun ikam tuh. Nah, ala tara annal mudhari yasihu huna. Apa engkau kada perhatikan bahwa seandainya kita letakkan fi'il mudhari sahlah di sini, taqulu wa kalbuhum yabsutu dzira'aihi. Kan? Jadi berarti di situ apa? Wa yadullu ala hikayatil hal, menunjukkan di situ atas hikayat hal. Annal jumlah haliyah, berarti itu jumlah nang di belakangnya itu jumlah haliyah. Nanti wawnya wal wawu wawul hal. Selesai. Qala subhanahu wa ta'ala, wa nuqallibuhum. Ha? Fi'il mudhari, wa nuqallibuhum, ya Allah. Wa nuqallibuhum, ay, wa lam yaqul qallabnahum. Ya lah, berarti masanya masa hikayatil hal di situ Allah Ta'ala menceritakan. Syarat yang pertama, kalau nya kada baalif lam, masanya hal atau istiqbal. Asy-syartus tsani ay ya'tamida ala nafyin, istifhamin, mukhbarin anhu mubtada au mausufin. Misalun nafyi, misal isim fa'il i'timad kepada nafi, khalilayya ma wafin. Isim fa'il i'timad lawan siapa, Mat? Ma, antuma. Fa antuma fa'ilun wafin. Kenapa baamal si wafin? Li'timadihi ala nafyi, karena ia i'timad atas nafi. Wa misal istifham, misal isim fa'il i'timad istifham. Mana qaulu ta'ala, aqatinun qaumu Salma anna wada'na. Itu saya kita qaumu fa'il qatin. Ya lah. I'timad kepada istifham. Wa misal i'timad, misal i'timad isim fa'il nang kada pakai alif lam. Alal mukhbari anhu, atas mukhbar anhu mubtada atau musnad ilaih. Siapa? Qaulu ta'ala, innallaha balighun amrih. Innallaha balighun amrih. Itu balighun, balighu baidapat kepada amrih, baamal kepada amrih. Nah, itu balighun i'timad kepada Allah, lafaz Allah. Allah itu jadi mubtada sebelum dimasuki inna. Baik. Wa misalu i'timadi alal mausuf qauluka. Misal i'timadnya itu siapa tadi? Isim fa'il nang sunyi daripada alif lam kepada si mausuf, artinya di kita ada na'at, ada inya ni jadi na'at. Marartu bi rajulin daribin Zaidan. Zaidan baamal. Amal ma'mul kepada darib, ya lah. Itu kada baalif lam, bisa bisa. Kenapa? I'timad kepada rajul. Jadi na'atnya kepada rajulin, ya lah. Mausuf ke rajulin. Daribin na'at. Wa qaulu syair, inni halaftu bi rafi'ina akuffahum bainal hatimi wa bainal haudha zamzami. Saya kita rafi'ina lah, rafi'ina akuffahum. Bisa. Ai bi qaumin rafi'ina. Itu bi qaumin mausufnya lah, rafi'in itu sifatnya. Wa dhahabal Akhfash ila annahu, itu isim fa'il, ya'malu ba'amal, wa illam ya'tamid ala syai'in, sekalipun ia kada berpegang atas suatu apapun jua. Ka nafi kada berpegang, istifham kada berpegang, ka mubtada kada berpegang, ka mausuf kada berpegang. Kada berpegang, baamal, ujar Imam Akhfash, simpelnya sama menyatakan. Wastadalla biqaulih, sidin berdalil jua, argumentasinya ada khabiru Banu Lahbin. Tuh. Khabiru Banu Lahbin. Khabir baamal kepada Banu Lahbin. Nah, fala taku murtaghiya ma qalat Umar marratin. Wadalik, demikian itu di sini. Demikian itu wadalik, wadalika demikian itu adamus syurut. Wadalik, wadalik adamus syurut li'anna. Nah, ini illat adamus isytirat. Li'anna Banu Lahbin fa'ilu bi khabir. Banu Lahbin itu fa'il kepada Banu Khabir. Kepada Khabir. Khabir itu isim fa'il kan? Isim fa'il lah. Baalif lam lah. Kada berpegang apa-apa inya. Tapi bisa baamal. Ma'a anna khabiran, beserta khabir itu lam ya'tamid, ia kada beriktimad kepada salah satu nang ampat. Nafi kada, istifham kadada, mausuf kadada, ya kada. Mubtada kadada jua. Wa ujiba, selalu ada. Nah, memang kalau orang membantah ikam, ada jawabannya. Dibantah orang, ada lagi jawabannya. Kan kaya ini. Ikam ini menghukumakan satu, mencetuskan satu masalah, trak, ini memvonis. Dibahas orang, kaya ini, aku jua contoh ini, ini, ini. Ikam kawa menangkal. Karena ikam ini sudah ada dalil, amun ikam ini kuat nih. Wa ujiba bi anna nahmilu, kami ihtimalkan ala taqdim wa ta'khir, itu ada mengandung taqaddum wa ta'khir. Asalnya fa Banu Lahbin mubtadaun wa khabirun khabaruhu, selesai. Ya lah, berarti fa'il khabir di situ siapa? Huwa. Berarti kalau sudah fa'il khabir huwa baamal nih, berarti ini beriktimad kepada si mubtada, yaitu si Banu Lahbin. Kan? Ayo. Wa rudda, tapi ditolak pulang, bi annahu la yukhbaru bil mufrad anil jama'. Itu banu itu jamak, ya kan? Nah, kada kawa dijadikan khabar dengan bil mufrad, kada kawa dijadikan mubtada dengan khabar mufrad. Nah, di itu. Wa ujiba, dijawab pulang. Khabir, bi anna fa'il khabir qad yusta'malu lil jama'ah, bisa dijadikan untuk jamaah. Nah, wa qauli ta'ala, wal malaikah ba'da dzalika zahir. Selesai. Itu. Dan bermula malaikat-malaikat itu kan isim jamak lah. Isim jamak tuh ba'da dzalik zahir, nampak. Nah, nampak tuh saikung ya malaikatnya. Malaikah tadi kan? Al malaikah. Ayo, bujur berataan. Anna rabi' min asma allati ta'mal amal fi'il amsilatul mubalaghah. Kena nang beramal amal fi'il itu isim adalah amsilatul mubalaghah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.